Ualikkut nalunaaqutaq sisamanut inuppaaluit allagarsuarnut pisuttuassallutik illoqarfiup qeqqani qitersuusimapput. Naneruarfilisarluni allagarsuarnut ingerlaaqatigiinnissamut Olaf Kleist isumassarsisuuvoq. Tassa Qaqortumut tusaamasai pingasuupput ersaqqissumik oqaatiginerani. Tassa tissaluttoq. Taava susoqarpat tasersuaq kaajallallugu. Taava pingajuattut ukiinerani allagarsuit. Tussiariarfikkulla aamma oqaaseqavaasoq. Erika Nielsen Borg aaqqissuipallassimavoq. Naakkersuutigisanninngaanniit iluatsilluarnikuluuvoq taama amerlatigisut peqataanissaa ilimaginngikkaluarakku kisianni nuanneqaaq taama amerlatigisut peqataammata. Allagarsuit eqqaani oqalugiartoqarpoq. Pisutissaqavippugut ileqqutoqqanik oqaatsinik nalliuttunillu eriaginnissalluta. Imaaginnanngitsoq qanga pisimasut eqqaakkuluttassagatigit. Allamimmi pingaarnerungaartumik ileqqutoqqanik paarsilluarnissamut pisutissaqarpugut. Allagarsuarnukarnissarlumi pingaartinneqartarpoq. Aappaalu kammalaatit eqqaagamik maanngalerlutik illoqarfiup qeqqaninngaanniit pisuttuartoqalerpoq. Isumaqatigigatta pisuttuassalluta ilaaginnaq nuannerpaloqimik inuppassuulluta pisuttualerpoq. Allagarsuit qaamasumi takulaariartigu illoqarfiup qeqqaniit kilometerit pingasut tasersuarmi sikusimasumi pisulluni ornittariaqarpoq. Allagarsuit qeqertaagoq aasamut tikikkuminaatuulluni. Kisianni sikiaangat kikkut tamarmik ornittarpaat ukiinnaavillugu. Nuanneqaaq allamut aamma saalaarluni allaanerusumik misiliilaarluni. Torrak taamatut timitalerlugu misigilluni. Aamma taartimi naneruarfik misigineralugu nuannernermik. Juullerpalaarnermik aamma. Qanoq torseqernup qummut aallarnerani inuiaqatigiit siulitsinni kingornussagut ataqqiinnarnagit kisiannili ilinniarfigalugit ingerlateqqillugillu kiisalu ineriartorteqqillugit nukittoqutigiuaritigit. Seqernup uniffiani pilluaritsi qanortorlu ukiortaami iserluarisi. Aamma aamma.